Bore da, croeso i sesiwn drafod Shelter Cymru yn Steddfod Amgen 2020. O'n i gyd wedi disgwyl bod ar y ca yn y glaw yn Rhugaron heddi, ond i ni gyd yn eistedd yn cartrefi. A falle bod y ffaith bod ni'n eistedd yn cartrefi yn bwysig o ran y drafodaeth yma. Mary Hughes dwi yn aelod y fwrdd Shelter Cymru, a dwi'n mynd i geisio lliwio'r drafodaeth yma bore yma. Teitl y drafodaeth yw Trwy Twll Clo Covid. Os ych chi'n eistedd yn y gynulleidfa, pidwch poeni, i ni ddim yn gallu eich gweld chi, i ni ddim yn gallu eich clywed chi. Ond mi allwch chi gyfrannu at y drafodaeth trwy gofyn cwestiynau. Mi newn ni ddelio gyda'r cwestiynau ar ddiwedd y sesiwn yma. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio, ac felly, os ych chi eisiau gweld y sesiwn eto, mi fydd ar safle gwe Steddfod Amgen ac hefyd, wrth gwrs, ar safle gwe Shelter Cymru. Nawr, ry'n ni'n byw mewn cyfnod rhyfedd. Ry'n ni'n byw mewn cyfnod anhygol o ran ein bywydau ni gyd. Ond falle un peth sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod yma yw bod pethau sy'n bwysig mewn bywyd wedi dod yn gliriach i ni. I gyd, boed hwnna'n iechyd, boed hwnna'n addysg, boed hwnna'n ymgylchedd, a boed hynny yn cartrefi ac yn gymunedau. A ffocws y drafodaeth yma heddi fydd tai, cartrefi, cymunedau. A beth ni wedi dysgu trwy'r cyfnod odym, cyfnod Covid, ynglyn â phwysigrwydd cartre a chymuned. Yn ymuno â fi heddi i drafod hyn, mae yna tri panelydd a trwy'r un brofiad yn ei gyd ar fawrth y trydydd yr hugen, pan aeth Boris Johnson rhoi gorchymyn i ni gyd i aros gytre. Nawr roedd hwnna'n heriol i ni gyd, yn dod e? Oedd e'n gysyniad od iawn bod ni'n gorfod aros yn y cartrefi. Ond i rhai bobl, oedd e'n gysyniad oedd e'n llwyr amhosib. Naillai oherwydd bod nhw yn ddigartre, neu i bod nhw mewn cartrefi o ddim yn saff nac yn iach iddyn nhw dreulio amser yn dod. A mae'n siŵr nefn ni edrych ar hynny yn ystod y drafodaeth heddi. Ond fel wedes i, mae yna dri wedi ymuno fi. So felly gai ofyn iddyn nhw i gyflwyno eu hunain gan ddechrau gyda Selwyn Jones, wedyn Rhys Taylor ac wedyn Heather Gregory. So Selwyn, drosodd i ti. Helo, Selwyn ydw i, dwi'n benser. Benser cymunedol. Cychwynodd yn niddordeb i mewn tai blynydd y maith yn ôl yn derwyn gam. Fues i yn gweithio fel penser i cymdeithas tai cymunedol yng Nghaerdydd, Taff Housing Association. Fues i wedyn yn drefnydd ac yn gyfarwyddwr cymdeithas tai Eryri ym Mhen y Groes, ond fues i nes i adael yn 1996 hefyd. Fues i yn ymwneud â Shelter Cymru ac o'n i yna'r cychwyn cyntaf pan sefydlu Shelter Cymru a nes i adael pan ges i fwg yn dweud bod wedi bod yna es 1 mlynedd ar hugian ac efallai bod hynna'n arwydd i rywun adael. Rwan dwi mwy na lai wedi ymddeol ac mae gynnau ddiddordeb mewn prosiectau cymunedol cynaladwy bod cymunedau hunain yn rheoli ac mae'r rhan fwy'n amser i hyn o'r bryd yn mynd i fel cydeirydd a yr weinydd prosiect lletu arall yma yng Nghaerfon. Diolch, Selwyn. So, yn Gaernarfon mae dy gartre di? Yng Nghaerfon dwi'n byw, ia. Ia, diolch yn fawr. Rhys, lle yw ti? Fi yn Gaerdydd heddi, a fi'n gweithio i crisis yn yr adran policy ac yn ymgyrchoedd. A fi wedi bod yn gweithio i crisis ers rhyw blwyddyn erbyn hyn. A un o'r pethau byddwn ni yn gweud i agor yw bod ni wedi gweld beth sy'n bosib pan mae Llywodraeth Leol, Llywodraeth Genedlaethol a Cyrff Sector Cyhoeddus yn dod at ei gilydd gyda un nod a hynny i warchod pobl mwyaf bregus yn ystod y cyfnod hwn. A mae fe'n dangos really, nad yw cysgu'r ystryd yn benodol yn anochel. Mae fe'n bosib i newid yr hyn ddadl nad yw'n bosib i roi terfyn ar ddigartrefedd. Ni wedi gweld i bod e'n bosib i wneud hynny. A mae gwasanaethau ni yn Abertawe a Neith Bo Talbot wedi gweld pa mor anodd mae wedi bod i wneud hynny, a mae fe'n bwysig cydnabod yr gwaith sydd wedi digwydd ar lawr gwlad i sicrhau bod gan bobl y cymorth hynny. Mae mynediad at gwasanaethau iechyd meddwl
gwasanaethau, sylweddau, mynediad bwyd, digital exclusion i gyd i bod yn sialens i ni, ond mae fe'n dangos be gallwn ni lwyddo i wneud pan ddewn ni at ein gilydd, a mae'r gwaith sydd wedi digwydd trwy grŵp digartrefedd, gathu sefydlu gan y weinidog Julie James yn dangos bod yr ymrwymiad hynny ar lefel genedlaethol i roi terfynau digartrefedd, a fi'n gobeithio bod y cyfnod yma, er gweithio popeth sydd wedi digwydd, yn rhoi cyfle i ni ail ystyried beth sy'n bosib a i gyrraedd yr uchelgais hynny o roi terfyn ar ddigartrefedd. Diolch Rhys. A Heather? Wel, i ddau yn o'ch chi wedi darllen y rhaglen ar gyfer y sesiwn yma. Arweinydd cyngor Sir Gyfyrddin o fod yma heddi, ni wedi cael rhyw broblemau o ran cysylltu. Felly, ymddieiriadau ar ran Emlyn Dôl, ac felly dwi wedi camu i'r adwy. Dwi'n gweithio fel swyddog y wasg i Sialter Cymru ers rhyw 5 mlynedd bellach. A mae wedi bod yn gyfnod heriol i ni. Rhys, wrth gwrs, yn gweithio'n benodol o ran elusen croesus gyda pobl sy'n ddigartre ar y stryd. Ond falle i ymhelaethu ar beth i ni'n neud, i ni ddim jyst yn gweithio gyda pobl sy'n ddigartre ar y stryd, ond ni hefyd yn gweithio ac yn ymgyrchu i sicrhau bod pobl yn byw mewn amodau tai digonol, diogel, da. A dyna lle mae'r gwendidau wedi cael ei ymlygu yn ystod y cyfnod yma. Ac fel oedd Rhys yn dweud, mae yna bethau gwych wedi cael ei cyflawni gan y Llywodraeth Ganolog yn San Steffan, Llywodraeth Cymru, chymod yn ogystal â cael bobl oddi ar y stryd, i ni wedi croesawu'n enfawr pethau fel gohirio achosion Llys o ran troi pobl allan, yn gyntaf am ddau fus ac yna am ddau fus yn ychwanegol, felly bydd y llysoedd yn ail agor ar y 30 o Awst, ac i ni'n poeni am hynny wrth gwrs hefyd. Ond hefyd, rhyw bethau fel rhoi gwyliau rent a gwyliau morges i bobl, sydd wedi cadw'r blaidd o'r drws os ych chi eisiau am y cyfnod byr yma. Ond er bod nhw'n bethau dros dro i ni'n poeni beth sy'n mynd i ddigwydd yn dilyn hynny gyd. Diolch yn fawr i'r tri yno chi. Mae dyn ni rhyw hanner awr i drafod, a mae'n y gyfle hefyd unrhyw un sy'n y gynulleidfa i ofyn cwestiwn, fel ni'n sôn. Ewch i'r botwm cwestiwn ag amser ar wylod y sgrin, botwm cwestiwn ag ateb, ac fe gewch chi ofyn cwestiynau, a newn ni ddelio gyda rhan fwy o'r cwestiynau tuag at diwedd y sesiwn yma. Ga i ddechrau gyda cwestiwn, mae rhai o'ch chi wedi sôn, neu dechrau sôn am hyn yn barod. O feddwl am y cyfnod yma sydd wedi bod 16 wythnosau rhyfeddol, beth yw'r prif gwendid, beth yw'r prif her sydd wedi ymlygu hunan yn ystod y cyfnod Covid yma? Dwi'n siŵr gallech chi gyd rhoi rhestr hirfaith i fi o bethau, ond triwch canolbwyntio ar y peth sydd wedi dod yn fwyaf amlwg i chi o'r cyfnod yma. Rhys, ga i ddechrau dy ti, prif challenge, prif gwendid? Byddwn ni'n gweud yr cyllido byr tymor, a mae hynny'n cael effaith ar gallu gwasanaethau gyhoeddus a cynghorau i gynllunio yn yr hir dymor i drawsnewid gwasanaethau. Dyn ni'n gwybod bod er enghraifft Housing First sy'n gweithio yn uniongyrchol gyda pobl sy'n cysgu ar y stryd sydd â gofynion cymhleth, falle iechyd meddwl neu cyffuriau ac alcohol. Mae angen cyllido hir dymor a sefydlogrwydd ar y gwasanaethau hynny i gynnal y tenancies hynny yn yr hir dymor i sicrhau bod yr unigolion yma'n gallu ddianc rhag ddigartrefedd. A yn anffodus, mae'r cyllido byr tymor dyn ni yn gweld sy'n rhan o rhan anffodus o lywodraethu. Mae hynny'n cael effaith ar gallu cynghorau i gynllunio yr hir dymor ar gyfer yr unigolion hynny ac i ehangu ar y gwasanaethau hynny. So byddwn ni'n gweud y cyllido hir byr tymor, a mae hynny'n anffodus yn cael effaith negatif ar draws y darlun, byddwn ni'n gweud. OK, diolch. Mae'n anffodus bod Emlyn Dôl fel cynghorydd ddim gyda ni, ond dwi'n siŵr ddewn ni nôl i'r pwnc yna. Mae digartrefedd yn bwnc amlwg i ni drafod yn ystod y sesiwn yma heddi. Sel, beth sy'n dydaro di? Beth yw'r prif beth? Dwi'n meddwl y prif beth sydd yn... Cwbl o bethau. Un oedd y clapio ar y stepen drws o be bynnag rwy'n yn meddwl am hynna. Dwi'n meddwl, am y tro cynta, nes i gwarfod rhai pobl yn y stryd o'n i rioed wedi gwarfod o blaen. Felly, i mi,
beth positif iawn sydd wedi dod allan o hyn ydy gweithgaredd cymunedau eu hunain, bod hynny yn dosbarthu paseri bwyd i bobl, edrych ar ôl pobl yn eu tai, grwpiau pobl. A dwi yn gobeithio bod hwnna yn mynd, mynd i barhau o ran unigedd pobl mewn cartrefi, yr holl busnes, bod pobl wedi bod yn glwm yn eu tai am gyhyd, yn enwedig pobl hun, pobl fel, eitha vulnerable o fewn ein cymunedau. I ni ffordd hyn, dwi'n meddwl, be mae i mi y holl gorddibyniaeth mae'r dwristiaeth yn yn ardal ni, a be mae hwnna wedi wneud wedi dangos yn hollol eglur faint o dai sydd ddim ar gael i bobl o fewn i cymunedau. Hynny yw bod pobl ddim yn gallu teithio a bod na gymaint o dai ha yn wag o fewn cymunedau tra bod pobl yn y cymunedau yna methu cael cartrefi i hunain o fewn y cymunedau yna. Felly mae'r rhaid allan o hyn i gyd creu economi sydd ddim yn orddibynnol ar dwristiaeth, a bod y economi sydd yn ddibynnol ar dwristiaeth yn economi sydd erbydd y cymunedau, nid ar trael y cymunedau yna. A dwi yn meddwl wedyn bod yr holl busnes o'r gobaith o bod na newid yn gallu digwydd, a bod hynny'n mynd i olygu bod na fwy o wariant ar dai ac ar gartrefi, bod yr arian yna yn mynd i'r cymunedau lleol eu hunain, ac mae nid dod â contractwyr mawr o tu allan i wneud y gwaith yna, achos mae'r rhaid, os ydy cymunedau hunain wedi dangos bod gynnyn nhw, bod na resilience yna o ran gallu gweithio fe'i gilydd, peth lleia allai awdurdodau wneud ydy parchu hynny ac wedyn sicrhau mae contractwyr lleol sydd yn gallu wneud y gwaith yma. Boed hynny yn adeiladu o'r newydd, adnewyddu tai, neu yn gwella perfformiad economaidd, perfformiad amgylcheddol y tai yna. Diolch Selwyn. Eto, ddewn ni nôl yn sicr i'r cwestiwn yma, beth yw cymuned cynaladwy? Sut mae'n edrych a siwt yn ni'n cynllunio at hynny? Dwi'n credu bod hwnna'n bwnc na allwn ni ddim diystyru. Heather, yn eistedd lle wyt ti'n eistedd o fewn Shelter Cymru, prif gwendidau, prif heriau'r cyfnod yma? Dwi'n meddwl y pethau ni wedi dysgu, dwi'n meddwl sydd yn bwysig, y pethau sydd wedi cael ei ymlygu ni yn ystod y cyfnod yma. Ac un o'r pethau wrth gwrs yw amodau tai pobl, achos mae pobl wedi bod yn gaeth i'w cartrefi. Ac un ni'n gwybod, chymod bod y cartrefi mae'n gwbl amigonol, i ni wedi gwneud arolwg fydd yn cael ei gyhoeddi ymenryw fish o amodau pobl. Ni wedi holi dros 1,000 o bobl a sylweddoli gymaint er enghraifft o blant a phobl oedd a ddim gardd neu ddim lle i fynd tu allan. Chymod, i ni'n gwybod pethau ni wedi dysgu yn y wasg ac yn y blaen, y cynnydd sydd wedi bod mewn camdrin domestig, y cynnydd sydd wedi bod mewn chymod yna, wedi pwysleisio rhywbeth o'r newydd i ni, bod rhaid. A! Emlyn Dôl, croeso! Emlyn! Licen i weid bod fi'n stuck mewn traffic, ond gallai ddim, dyma, dyma'r traffic di gyd o. Reit. Gewn ni croesawu Emlyn Dôl i'r cyfarfod. Heather, cario ymlaen, a wedyn... Y pethau newydd sydd wedi cael eu hamlygu i ni, ac yn un o'r pethau chymod sy'n mynd i liwio pethau i'r dyfodol i sicrhau bod pobl yn byw mewn tai sydd yn ddiogel a tai sydd yn ddigonol i'w anhenio nhw. A dwi'n credu bod hwnna wedi bod yn un o'r gwersi i ni wedi dysgu. Un o'r pethau sydd wedi bod yn her i ni hefyd yw bod ni wedi gweld cynnydd o ryw 70% mewn pobl sydd wedi cael eu troi allan o'u cartrefi'n anghyfreithlon yn ystod y cyfnod yma, yr illegal evictions yma. Chymod, dyw pobl, mae pobl wedi cael gwyliau rent ac yn y blaen fel o'n i'n sôn gyne. Mae landlordiaid wedi mynd yn ddiymynedd ac wedi cymryd y gyfraith i fi dwylo i hunain. A chymod, ac wrth gwrs, pan i ni'n sôn am droi allan yn anghyfreithlon, i ni'n sôn hefyd am aflonyddu, i ni'n sôn am harassment, a i ni wedi gweld trwy'n gwaith achos ni, pobl lle mae landlordiaid wedi troi lan, newid y cloion, taflu holl eiddo allan ar flan y tŷ ac yn y blaen. A mae hynny wedi deillio o'r ffaith bod pob achos llith o ran rhai pobl allan wedi cael eu gohirio nawr yn tan mis Awst. Felly, y pwysau yna wedi tamlinellu ac amlinellu heriau gwahanol a newydd i ni,
fydd yn lliwio'n gwaith ni hefyd i'r dyfodol ac yn rhoi chymod ymgyrchoedd newydd i ni, pethau newydd i bwysleisio arnyn nhw. Gwych, diolch yn fawr Heather. Emlyn, croeso i'r cyfarfod. Dwi'n mynd i ofyn i ti, dwi'n mynd i rhoi ti ar y spot yn syth. Wyt ti'n fodlon jyst cyflwyno dy hun yn fyr, ac hefyd, ateb y cwestiwn sydd newydd gael ei ofyn i'r lleill. Beth yw'r prif gwendid neu'r prif challenge sydd wedi ymlygu hunan o ran tai a cartrefi yn ystod y cyfnod Covid yma? Ymlidol, arweinydd cyngor Sir Gar, wel, mae'r challenge wedi bod yn anferth yn ogystal a bod yn gyfrifol am sicrhau diogelwch i'r bobl sydd yn cael eu cysgodi. A'r cyfan mae hynny wedi golygu i'r tîm lawr yn Isgit ac i'r tîm tai. Mae hefyd wedi bod ni yn ymestyn y gofal yna mewn ffordd ymarferol. Ymestyn i gyrraedd mwy o bobl, cyrraedd nhw'n gynt, yn arbennig felly pobl digartref sengl, achos dyna lle mae'r cynnydd mwyaf wedi dod, a mae wedi cynnyddu 100% o ran y gofyn yna. A'r gwaith nawr, wrth gwrs, yw gweithio gyda nhw, ond ni newydd drafod fel bod gweithredol y cynllun parhau a'r cynllun adfer, sydd yn sicrhau bod ni'n symud o'r ymateb bris yna, ynghyd estyn y digartrefedd, i edrych ar ffyrdd ymarferol i ffeindio'r, o'n i'n dal jyst diwedd beth oedd Heather fyna, i sicrhau bod na gartrefi diogel ar gyfer y bobl yma nawr, ac i wneud hynny mewn ffordd mor gloi ac yn ei'n gallu, mor ymarferol ac yn ei'n gallu, sydd yn ei gosod mewn lle sydd yn ddiogel. Mae'r cloi yn ogystal gyda y gofid sydd gyda pobl am iechyd ac am i harian gyda blaen hefyd wedi cynnyddu problemau o ran iechyd, a iechyd meddyliol ac enghraifft, jyst fel enghraifft ymarferol, reit ar ddechrau y cloi, ond ni'n ffili ffeindio contractwyr i weithio mewn tai cyngor gwag. Ac wrth gwrs oedd hynny yn golygu bod ni yn hirach yn cyflawni y gofyn o ran ailgartrefi pobl, a bod pobl yn gyfer aros yn hirach mewn cartrefi dros dro tra bod hynny'n digwydd. So mae yna beth ymbreth o broblemau ymarferol wedi ymbwrw ni. Ond i'r tîm, maen wedi bod wrthi yn ymateb i hynny, a mae wedi golygu hefyd bod pobl yn ystwyth iawn o ran i profil gwaith, ac fel maen nhw'n ymateb o ran hynny, cael eu symud i wneud gwaith, felly dyn nhw ddim wedi gwneud o'r blaen. Ond mewn gwirionedd, mae hynny'n ychwanegu at brofiad mwy eang, ac mae yna elw i hynny, wrth gwrs, o ran y gweithlu. Ond trwy'r cyfan ni wedi bod yn gwneud y galwadau ffôn ymarferol yna i bobl sydd angen yr alwad yna. Mae hwnna'n cael ei gwerthfawrogi gan yn tenantiaid ni, ac wedi'n galluogi ni roi gwasanaethau mewn yn llawer cynt mewn gwirionedd. Diolch yn fawr, Emlyn. Cyn i ti ddod mewn i'r cyfarfod, nath Rhys sôn am ddigartrefedd a'r camau sydd wedi cael eu cymryd, ond hefyd nath ei gyfeirio at y ffaith mae cyllido tymor byr i ni wedi gweld yn ystod cyfnod yma. Mae'r bobl oedd yn ddigartre yn weladwy ar y stryd, dyn nhw ddim yn weladwy rhagor, ond beth fydd yn digwydd iddyn nhw yn y cyfnod nesaf yma wrth bod y cyllid yna yn cael yn dod i ben. Yeah. Rhys ac Emlyn, lle chi'n gweld y cwestiwn yma o ddigartrefedd yn mynd? Beth ddylen ni fod yn wneud yng Nghymru i sortio'r broblem yma, ddim mor hir? Wel, os gael ddysgu, Mary, ar y cyllid i ddechrau, oedd yna 10 miliwn i ddechrau o ran cronfa caledu yna, oedd yn caniatau ni'n tynnu ar hwnna, wedi bod yn tynnu ar hwnna ar lefel o beth, 80,000 o bunnoedd y mis o ran yn ymateb ni, ni'n ymgyrchol i'r digartrefedd yna. Gyda ni neb ar y stryd, a ni'w digartrefedd pobl sengl fwyaf, ond a fi ddim yn licor yma, oedd sofa surfers, ond pobl oedd yn symud o un lle i'r llall, a mae hwnna wedi ddelio yn gychwynnol. Wedyn yr 20 miliwn yna i feddwl am y ffordd ymlaen o ran trawsnewid. Ond pan chi'n meddwl am
beth, 200 a hanner o filiynau wnaethon ni roi mewn i sicrhau bod ni'n ail ddarparu yn tai ni gyd. Ni wedi trawsnewid yn tai ni, ni'n uwch na, ni ar safon tai Sir Gar yn uwch na safon Cymru. 200 a hanner o filiynau oedd hynny, 30 miliwn sydd mewn yn y pot ar gyfer Cymru cyfan yng nghyd-destun digartrefedd. Dwi wedi mynd i gyffwrdd ar wyneb mewn gwirionedd yng nghyd-destun y math o fuddsoddiad sydd ei angen. Ar weithiau hynny ni'n bwyd ymlaen yn Sir Gar gyda'n cynlluniau ni o ran adeiladu tai. Ni'n mynd i adeilu 900 dros y 10 mlynedd nesaf. A mae hynny'n gant a hanner o filiynau, ond ni sy'n talu am hynny, a fe wnewn ni hynny fel buddsoddiad ar gyfer yn pobol ni. Diolch. Rhys, wyt ti eisiau dod nôl ynglyn â y cwestiwn yma o ddigartrefedd cyllid tai tymor hir fforddadwy? I fi, i ni fel crisis, mae yna ddau prif peth dyn ni angen wneud nesaf, a un o'n nhw i ymroi i adeiladu 4,000 o gartrefi cymdeithasol y flwyddyn yn y tymor senedd nesaf, a mae angen ni wneud hynny am 15 mlynedd. So mae angen gytundeb ar draws y pleidiau gwleidyddol i sicrhau bod ni'n buddsoddi mewn adeiladu. A'r ail peth yw i sicrhau bod gan cynghorau a gwasanaethau cyhoeddus yr capacity, a un o'r pethau yn fyna yw adnoddau, ond y capacity draws newid gwasanaethau. Be dyn ni'n gweld ar hyn o bryd mewn nifer o lefydd yw bod rhywun sy'n yn ddigartref allan y stryd ewn ni mewn i hostel neu i leti dros dro. Be ddylwn ni fod yn neud yw i cynnig ble mae'n bosib, a mae fe'n bosib mewn rhan fwyaf o achosion, cartref parhaol i'r unigolion hynny. Tydi, yeah. Dyn ni'n gwybod o'r ymchwil, tydi gosod pobl mewn hosteli ddim really yn gweithio i ddelio gyda y broblem o diffyg cartref, a dyna beth yw, mae yna problemau ychwanegol gyda, neu mae yna sialensau ychwanegol gyda digartrefedd, ond diffyg cartref ydy hi yn y bôn. A os allwn ni sicrhau taw hynny yw'r ymateb cyntaf, byddwn ni ar ein ffordd i ddelio gyda a rhoi terfynau ddigartrefedd. A llall yw sicrhau ein bod ni'n cymryd bod pob corff cyhoeddus yn cymryd camau i ddelio gyda ddigartrefedd. So yn yr Alban, ni ar hyn o bryd yn arwain gwaith ar duty to prevent. So mae pawb sy'n dod o draws rhywun falle'n gadael yr ysbyty neu'n gadael carchar neu'n gadael rhyw fath o ofal yr ywladwriaeth, ein bod nhw yn cymryd camau sicrhau bod gynnyn nhw cartref pan ddim yn cael ei ryddhau. Os gallwn ni wneud hynny, so'r capacity i'r cartrefi a'r ymrwymiad traws cyhoeddus hynny, gallwn ni ddelio a rhoi terfyn ar ddigartrefedd. Fi'n sicr am hynny. Heather, wyt ti eisiau dod mewn? Hynny, dwi'n meddwl un o'r pethau pwysig hefyd sydd wedi cael gyda bwyth yn iawn fan hyn yw nid jyst bod ni'n rhoi cartref parhaol i rhywun, ond elfen greiddiol i hyn i gyd wrth gwrs yw y gwasanaethau cefnogol yna. Allwn ni ddim tynnu rhywun oddi ar y stryd, rhoi nhw mewn lle i fyw ac yn anghofio amdano nhw. A chwarae teg, ni na'r Llywodraeth Cymru hynny reit ar y dechrau yn dod o 10 miliwn cyntaf yna rhoddon nhw o'r 5 miliwn o hwnnw tuag at y gwasanaethau cefnogol. A dyna lle mae'r cydweithio a'r joined-up thinking yn digwydd rhwng y gwasanaethau cymdeithasol, rhwng y gwasanaethau iechyd, rhwng y cynghorau sir, Llywodraeth Ganolog, a wrth gwrs elusennau a chyrff fel Crisis Shelter Cymru. Dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd nawr ac un o'r gwersi ni wedi dysgu yw bod pawb yn gweithio gyda'i gilydd i fynd i'r afel ar broblem yma, nid gweithio yn bubbles bych yn hunain os ych chi'n dymuno, ond mae'r gwasanaethau cefnogol cymorth yn hanfodol i sicrhau llwyddiant a'i gartrefi ynghyn. Dyna, Mary, dyna yw'r bwriad yn yr 20 miliwn yna, bod yna Alan Cyfalaf neu revenue bod yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y math yna o wasanaeth, a ni'n barod i roi hwnna'n ei le yn Sir Gawr i trafod efo bwrdd gweithredol, a mae'n cynnwys yr holl afennau yna ar Rhys a Heather wedi sôn amdani nhw o gwmpas Housing First, yr gefnogaeth o'r wraparound yna sydd yn cynnwys pawb mewn ffordd holistig, cymorth tymor byr hefyd, penodol o gwmpas afiechyd meddwl, yeah. Made yn ffordd bod yna system
ar y we sydd yn golygu bod yn cleientiau ni yn gallu siarad gyda'r caseworker yn syth ac yn union. Bod na, ni hefyd yn ein cynllun ni yn paratoi pecyn hyfforddi ar gyfer gwirfoddolwyr sydd yn gallu bod yn rhan o'r gwaith yna i atal digartrefedd i ddechrau. Ail hefyd hyfforddi o ran hyfforddi ni yn ymateb i trauma. A wedyn, yn ein siŵr bod ni yn ymateb i bobl sydd â ddim unrhyw fath o afel ariannol gyda nhw ar unrhyw fath o fuddiant. Fe bod ni'n yn delio'n syth gyda'r bobl yna. Mae'r bwriadau hynny wedi gosod yn glir yn y transition yna sy'n digwydd dros y blwyddyn nesaf yma nawr. Ni wedi gwneud y cam cyntaf ac yn anffodus mae hynny wedi golygu bod ni'n ymateb yn syth ac yn rhoi pobl dim lle byddwn ni'n dymuno rhoi nhw i ddechrau. Ond y cam nesaf yw symud nhw i'r man iawn, fel ti'n gweud, Heather, ac i ma'n diogel, ac i ma'n cysurus, ac i ma'n lle ma nhw yn hapus i fod. A hefyd yr holl wasanaethau yna sydd o'i cwmpas nhw yn rhoi y diogelwch yna. Mae hynny'n mynd i ddigwydd dros y flwyddyn nesaf yma, ac mae hwnna'n dod o flaen y bwrdd yn llawn, dwi'n meddwl, mewn pethefnos. Diolch yn Lyn. Beth sy'n allweddol o fewn hwn i gyd ydy'r newid yma. Os da ni'n sôn am newid, hynny yw, mae pethau fel economi sylfaenol yn gorfod bod yn allweddol ac yn llorweddol i bopeth o fewn yn economi ni at y dyfodol. Neu mae'r dadleuon yn dal yn mynd i fod, o, mae yna bres yn mynd i hwn neu bres yn mynd i llall. O ran be mae economi sylfaenol yn dweud, ydy mae gwasanaethau ydy craidd ein cymdeithas neu craidd yn economi. Ond i mi yn glwm efo hwnna wedyn hefyd, mae'r rhaid hynny bod yn golygu bod y gwariant yn defnyddio'n lleol. Dim digon jyst roi cartre i bobl. Dwi'n cofio rhywun yn deitho, e ddim cartrefi sydd isio, ond gwaith. Wel, mae eisiau'r ddau does, ac mewn ffordd mae'r rhaid i ni creu economi ar lefel lleol, wneud yn saff, gobeithio bod cyfyrddi nhw wahanol i cartrefi cymunedol Gwynedd, nath gwario'r holl arian ar gwella'r tai a thu gwmnïa enfawr o tu allan i Gymru. Mae rhaid i hwnna stopio. Mae rhaid i projectau fod yn llai ac ar lefel mae contractwyr lleol yn gallu ymgymeryd yn nhw. Fel na dan ni'n gallu creu economi sydd yn gref. Pan oedd contractwyr lleol yn gweithio maes barcar yn ynysu'r tai, gymerodd o hanner ddwsin o foes o'r stad ymlaen fel prentisiaid. Dwi'n gobeithio bellach bod yr hociau yna dal i weithio yn y diwydiant. Felly dwi'n meddwl bod yna gorfod bod newid meddylfryd ar lefel lleol, awdurdodau lleol a'r Llywodraeth yn genedlaethol. Achos mae'n mynd i fod yn anodd yn economaidd, a mae'r ddadl yma o bod pres yn mynd i fan hyn neu fel llall, mae hwnna gorfod mynd, mae rhaid ni greu economi'n hunain, a mae cymunedau i hunain a rhan allweddol o fewn y broses yna. A dyna beth sydd wedi ddangos, be mae pobl i hunain yn gallu i gyflawni o fewn i gymunedau. A mae rhaid i awdurdodau deall yna a cefnogi. Ca i jyst dod nôl ar hwnna, fi'n bod yn dod nôl ar Sylwyn, a cytuno'n llwyr, ond ni eisiau wedi gwneud ein fframwaith yn ei le i sicrhau cymdeithas lleol, a hefyd o ran caffael, a'r pint cylchynol yna, pint i'r gar wy'n galw fe, mae hwnna eisoes yn cael ei weithredu gyda ni fel sir. A just, hynny o'n i'n edrych ar y ffigurau, 53% o'n pwrcasu neu caffel ni ar hyn o bryd yn perthyn yn lleol. Ond dyw hwnna ddim yn ddigon. Ni moyn gyrru hwnna lan i 70-80% a dyna'n nod ni'n ar dros y ddwy flynedd nesaf i'w edrych ar hwnna'n wirioneddol sy'n gallu gwneud hynny. Ni'n cael ein cyfyngu gan pob math o reoliadau. Madal o sell out Wales. Madal o sell to Wales. Gallai holi fan hyn hefyd, un o'r pryderon mowr gyda ni yn Shelter Cymru yw'r ffaith bod bron i 30 o filoedd o dau gwag ar draws Cymru, a mae'r rheini yn dau gwag preifat. Beth yw'r grymoedd sydd gan yr awdurdodau lleol Emlyn i fynd ati cyfod i naill ai i bwrcasu rhain yn orfodol felly, neu gorfodi'r bobl yma i werthu ar ôl hyn a hyn o amser. Beth yw'r grymoedd sydd ydych chi yn y cyd-destun yma? Mae dyn ni CPOs a mae dyn ni EPMOs a ni'n defnyddio hynna. Un o'r pethau ni wedi gwneud yng nghyd-destun, wnaethon ni osod
yn ôl yn 2017 ar ôl yr etholiad diwetha, y targed o 1,000 o gartrefi fforddiadwy ar dros y 5 mlynedd. Greiddon ni hwnna just cyn y pandemig, 1,000, ni wedi cyrraedd y 1,000. Oedd lot o hynna yn dau gwag oedden ni wedi prynu, oedd yna rhan o'r polisi, fel bod ni'n cael gwared ar tai gwag neu gyd ac yn ei defnyddio nhw, fel, prynu nhw fel tai fforddiadwy. So ni wedi cyrraedd y 1,000, ni ar y ffordd nawr gobeithio i 1,500 cyn pen 2 flynedd. Ond prynu yw hwnna, ond hefyd ynghyd-destun y tai ni'n ffili yma'r CPOs a'r grymoedd eraill sydd gyda ni. I sicrhau bod ni'n cael gafel ar heini a'i symud nhw o fod yn wag i fod yn ddefnyddiol ac yn gartrefi i'n pobol ni. Dwi'n mynd i ddod mewn fyna hefyd o fod yn byw yn y gorllewin i ddysgu ti'n harw i yn ystod y cyfnod diwethaf yma yw faint o dau sy'n wag ar yn strydoedd ni yn trefi ni, bod nhw'n gartrefi, ail gartrefi, bod nhw'n Airbnbs. Beth gallwn ni wneud ynglyn â hynny, achos mae wedi'n harw i o gael cymuned cynaladwy, dyw e ddim yn cynaladwy pan mae hanner y tai'n wag mewn stryd. Beth ylen ni fod yn wneud? Mae Airbnb, dwi'n credu, os di rhywun yn meddwl am ffordd mae pethau wedi mynd, hynny yw, mae yna lai o tai cyhoeddus i rentu. So, mae yna gynnydd yn tai cymdeithasol, mae yna gynnydd yn tai fforddiadwy, a dwi'n meddwl, hynny yw, mae eisiau mynd yn ôl i sôn am beth sydd angen ydy tai ar rent, de. So, ddim, mae angen helpu pobl i brynu tai oes, ond y prif angen ydy'r hawl i rentu. Dwi'n credu o ran hynny. A tra bod hwnna wedi cael ei drosglwyddo i'r sector breifet am gyfnod, mae pobl wedi gweld bod o'n fwy proffidiol iddyn nhw, gosod y tai yna, nid i rentu'n breifet, ond i osod nhw ar Airbnb. Felly, yn hynny o beth, yn sicr mae angen rheolaeth o'r hwnna. Mi o'n efo gymdeithas efo gwledydd Celtaidd a grwpiau iaith eraill. Da ni wedi creu rhyw fath o manifesto o ran pethau sydd yn gyffredin rhwngtho ni. A'r un peth oedd yn dod yn eglur efo hwnna, bod angen rheolaeth ar Airbnb, ac yn sicr bod angen, bod angen caniatâd cynllunio i droi eiddo i fod yn ail gartref neu yn dau haf. Achos hwnna ydy'r peth gweitha dwi'n meddwl sy'n mynd i allu ddigwydd o'r pandemig yma, ydy bod pobl yn mynd i fod eisiau symud o'r dinasoedd i ardalaeth gwledig, bod hynny i fyw yn barhaol, neu bod gynnyn nhw rola i fynd ar eu gwyliau gan bod nhw ddim yn mynd i fod yn hedfan i ffwrdd. A mae'r rhaid i ni fynd i'r afal efo hwnna. A dwi yn meddwl bod na gyfle, fel dwi'n dweud, mae'r rhaid bod yn hollol yn wahanol o ran atebion, a mae'n rhaid bod gyfynion ni fod yn hollol wahanol ac yn uwch na maen nhw wedi bod o blaen, o ran newid y drefn i greu cymdeithas sydd yn lot tecach o ran gallu sicrhau bod pawb a cartref saff diogel ar lefel o rent neu morges maen nhw'n gallu fforddio sydd yn adlewyrchu yr economi lleol maen nhw'n byw yn ofo a lle maen nhw isio byw, a bod hynny fewn y stoc presennol neu os ydyn nhw eisiau prynu tŷ newydd. Rhys, gai ofyn i ti, a'i problem cefn gwlad yn unig yw tai sy'n wag mewn stryd oherwydd Airbnb a heriau eraill? Na, dwi ddim yn rhywbeth fel crisis dyn ni'n gweithio arno, ond fel rhywun sy'n byw yn just i fas i canol o ddinas, mae fe'n broblem yn fan hyn hefyd. A hefyd, dyn ni'n gweld newid yn yr ffordd mae tai oedd i gael i ddefnyddio ar gyfer myfyrwyr. Mae yna newid yn y farchnad yn fyna hefyd, a mae hynny'n cael effaith ar gost i nifer o bobl i draws newid y tai hynny nôl mewn i dau i fyfyrwyr, dau i deuluoedd, sori. So mae fe'n broblem yn fynyn yn y dinasoedd hefyd, ond falle bod yna ddim gymaint o broblem yn yr un ffordd gan bod yna siwr gymaint o, yn enwedig i rentu, mae yna siwr gymaint o ddewis i bobl i rentu i gymharu â rhai mannau cefn gwlad. So ydy, ond falle ddim i'r fath raddau. I ni
wedi bod yn trafod digartrefedd yr heriau cefen gwlad, i ni'n gwynebu blwyddyn lle mae yna etholiadau yn mynd i ddigwydd ar sawl gwahanol lefel. A mae yna gwestiwn wedi dod mewn wrth Wallace George yn gofyn, be fysych chi eisiau rhoi mewn manifesto as y pleidiau o ran tai, cartrefi a chymunedau wrth symud ymlaen ac wrth edrych ar y flwyddyn nesaf? Rhys, gyda ddechrau ydy ti? Allai weid tri peth. y cyntaf yw i gael cynllun traws llywodraethol i rhoi terfyn ar ddigartrefedd. Mae ddim bwysig bod ni'n cymryd ddawodus i gynnau bod y ffordd ni'n delio ar ddigartrefedd yn cael ei edrych ar draws y llywodraeth, ar draws gwasanaethau cymdeithasol. Mae angen ymrwymiad i adeiladu digon o dai cymdeithasol, so 4,000 o flwyddyn am y blynyddoedd nesaf. A hefyd mae angen i sicrhau bod yr cyllid yn hir dymor ar gyfer gwasanaethau cymdeithasol. A rhywbeth sydd wedi cael ei gyffwrdd â ni yn y ddogfen grŵp trawsbleidiol yw Right to Adequate Housing, so i roi mewn i gyfraith yr hawl hynny i gael cartref i bawb, a hynny ddylai fod yn arwain gwaith polisi a awyreddu'r uchelgais hynny i roi terfyn y ddigartrefedd. Diolch, Rhys. Na ddim gofyn i'r cynghorydd eto, ond gai droi at Selwyn nesaf. Mae hwnna, mae gennau restr fan hyn o ran charter y fan hyn, ond na i ddim trwy'r heina i gyd. Ond beth swn i ddeud ydy, un, mae angen sicrhau bod yna adnoddau ddigonol, i sicrhau bod yna asesiad cywir o beth ydy anghenion tai o fewn cymunedau, a bod cynlluniau yn cael eu paratoi i ddywelli yr anghenion yna, a bod yr adnoddau gael i wneud hynny, a hynny, cyn bellir o phosib, bod cymunedau hunain yn rhan allweddol o fewn y broses yna, a bod ni yn ceisio dod â tai, a bod yr angen yna lle'n bosib yn cael ei ateb o fewn y stoc bresennol. Tydy hynny ddim yn amhosib. Pan o'n i'n dechrau gweithio efo cymdeithas y tai, oedd y rentu yn 10, oedd lefel y grantiau yn ddigonol i alluogi ni i brynu tai, a bod wedyn y rentu yn fforddadwy. Achos fforddadwy ar ddiwedd y dydd, mae'n rhaid i rentu fod yn fforddadwy ar ddiwedd y dydd. Ar actlywyrchu beth ydy cyfloga ar lefel lleol. Diolch, Selwyn. Heather, be fysa shelter yn dweud a be fysa ti'n ei angen? Wel, a tegu yn llwyr be mae Rhys a Selwyn wedi dweud. A newid yn y gyfraith hefyd, lot o bethau fel chi'n modd, fi'n gwybod bod Plaid Cymru yn ei manifesto wedi dweud fysyn nhw, ond maen nhw wedi herio Llywodraeth Cymru dros hon gyda dod a troi pobl allan heb fai yr adran 120, section 21, no fault evictions. Gyda hynny, Ben, dwi'n credu bod hwnna'n rhywbeth mae'r plaid i bob plaid i rithro trwyddo ac i rhoi ar ei manifestos. Ond dwi'n credu i grynhoi bod bob plaid yn rhoi, chymod, cartre da fforddiadwy wrth galon y broses yma o wella o'r pandemig yma. Diolch. Emlyn Dôl. Ie, wel, cytuno'n dweud, yr ymrwymiad yna i osod trefn mewn gwirionedd ar ddigartrefedd, yn y trefn yna, quick fix a rhywbeth sydd dros dro, a jyst yn rhoi rhyw blaster dros pethau, bod yn hir dymor, a bod hynny'n cynnwys y gwyddorion yna, maen nhw'n galw rapid rehousing, ond bod yn digwydd mewn ffordd sydd yn rhoi pobl mewn cartre diogel, tymor hir, fforddiadwy, a sydd yn, fel ni wedi trafod yn bonod, yn cynnig y gwasanaethau ychwanegol na Rhys yn sôn amdano nhw, os mae hynny'n golygu dwys iawn ar adegau, ar cymorth yna, fel bod nhw yn gallu byw yn ddiogel yn y cartrefi hynny, a ffynnu hefyd yn y cyd-destun hynny, ac ie, adeiladu, a mae'n bwriad ni erbyn 2029 yw 900 o dau ychwanegol, ac mae'r arian wedi buddsoddi'n barod ar gyfer hynny. Cant a hanner o filiynau, ond mae hwnna yn ateb lot o'r feddwl Selwyn yn sôn hefyd o dan yr economi lleol hefyd a'r gwaith sydd yn dod gyda'r tai yna, y cyfan yna.
dwi'n clywed cytundeb rownd y ford yma, y ford trithiol yma, bod angen cydlynu, bod angen gwasanaethau cynhwysfawr, bod angen sicrhau fod y cartre wrth wraidd gwasanaethau eraill. Cwestiwn felly, pam nag yw ddim yn digwydd, beth yw'r rhwystr? A'i rhwystr strwythurol yw e, a'i cyllid yw e, neu diwylliant? Sel? Dwi'm yn gwybod, dwi'm yn gweld lot o wahaniaeth mewn ffordd sydd mae gwasanaeth sifil yn yng Nghaerdydd yn y cynulliad rwan y gweithredu i fel oedd y swyddfa Gymreig yn gweithredu i ryw raddau. Mae yna ffesiynau yna a mae pobl, mae gweithredu sifil yn gyrru rhai agenda. So gan anffodus dwi'n meddwl bod lot o hwnna yn ymwneud efo canoli a canoli. Hynny yw dwi'n deud yn aml, mae datganoli'n cychwyn ac yn gorffen yng Nghaerdydd. Mae bod nhw eisiau cymeryd y grym. Ac felly bod na fatha ryw atebion canolog a weithiau sydd yn ymwneud a ffasiwn ac nid go iawn yn mynd i'r afal ar isws go iawn. Dyw awyr sut bod Llywodraeth Tyried jyst fel na yn gallu penderfynu, reit, da ni'n mynd i cael pobl ddoddi ar y stryd. Ac ers blynyddoedd mae Llywodraethau ddim wedi gallu neud o. Mae rhaid bod na bwysau, dwi'n meddwl, ar y drefn fel sydd ohoni i bethau newid. A dwi'n dod yn ôl at y busnes yma. Fel dwi'n mynd yn hun, dwi'n mynd yn fwy o anarchydd. Yn hytrach yn gyntai o'n archif. A dwi'n gweld lot o hwnna i ddigwydd. Cymunedau yn pwyso am newid. Dwi'n credu bod eisiau pobl wneud o. Mae'n digwydd y maes amgylcheddol efo Extinction Rebellion. Mae angen mynd yn ôl fel sefydlu Shelter Cymru yn y lle cyntaf, sef adwaith yn erbyn system yn hollol anheg. Ac yn anffodus, does am gymaint a chymaint wedi newid go iawn ers yr holl degawd yna. Felly mae fyny i ni gyd i fynd i'r afal a pwyso am hyn. A dwi'n meddwl falle ta dyna un o'r pethau da sydd wedi dod allan o'r cyfnod clom a'r pandemig yw bod ni gyd bellach gobeithio yn canu o'r un llyfr ymynau. A bod ni gyd yn gallu deall yn llywodraeth leol, yn awdurdodau lleol, yng Nghaerdydd, pobl fel Crisis, Shelter Cymru ac yn y blaen, bod rhaid nawr cydweithio i sicrhau bod pethau yn newid er gwell yn ein cymunedau ni. A bod wedi tynnu ni gyd at yn gilydd, ac mae wedi dangos y gwendidau, mae wedi dangos yr hyn a ellir i gyflawni, ac mae'n gyfrifoldeb arno ni gyd i cydweithio i sicrhau bod hynna'n cael ei wireddu. Ymlaen te, ie. O, jyst yn chwanegu, byddai'r Selwyn yn dweud fyna. O ran, cydnabyddiaeth i'r darparwyr o'r diwedd, a un o'r pethau sydd wedi dod mas o'n yw'r sylweddoliad yna, os y bobl ddim yn gwybod yna deall beth oedd Llywodraeth Leol yn ei ddarparu cynt, maen nhw yn nawr o ran yn gallu ni fod yn ystwyth i symud yn gloi, i ddarparu ar fris mewn ffordd sydd yn gall ac yn adeiladol. A fe wedodd Selwyn, os mae datganoli i'w llywodraethu agosa at y bobl, wel dyna fe, mewn cneuen. So y gydnabyddiaeth yna i'r darparwyr a'r bobl sydd agosa at y bobl i sicrhau y darpariaeth yna. Ar agenda yna ar gydweithio ac ar gydlynu hefyd, just fel enghraifft, wedi ddim canu glod sy'r garf yn un, o ran beth i ni wedi gwneud yn isgyd yw ymuno tîmoedd fyna gyda'i gilydd, roi'r cartre, os liciwch chi, i bawb ohono ni, ac i ni'n cyd fyw gyda Cair yn Rhypau, gyda'r Wallich, gyda canfod cartre, gyda'r Cymru, bobl, a gyda Shelter hefyd, a dyna'r bwriad, o bod ni gyd gyda'n gilydd yn yr un man, yn mater i'r broblem mewn ffordd sydd wedi'i gydlynu a sydd yn gyfansawdd yn y trach na mewn bits yn bob man. Ond, ie. Gai ddeud un peth, sydd wedi anghofio, i groesawu'r ffaith bod cyngor Sir Gâr yn adeiladu tai cyngor eto ac eisiau croesawu bod Ynys Môn yn neud yr union rhywun beth. Ynys Môn, Powys.
A un peth fyswn i yn i ddeud a lefel personol, de, er mod i wedi bod yn gweithio fy Cymdeithas Tai, o'n i o hyd yn deud mae awdurdod y lleol ddyla fod y prif ddarparwyr, a dwi'n credu bod eisiau mynd yn ôl i sefyllfa lle mae awdurdod y lleol yw y prif ddarparwyr. Yn enwedig pan beth sydd wedi digwydd efo Cymdeithas Tai ydy bod be wnaethon ni ymladd yn ei erbyn ac ennill ar y pryd lle mae yna Cymdeithas Tai enfawr sydd yn gweithredu efo dyheadau o weithredu ym mhob man. Nid dyna di'r ateb i cartrefi i cymunedau yng Nghymru. Rhys, dwi'n mynd i rhoi gair rola i ti. Wyt ti'n cytuno ar triawd yma sydd yn cytun fan hyn ynglyn â dechrau wrth siarad? Ydw, a wedodd Heather, ni wedi gweld beth sy'n bosib, a ni, gan bod yna wedi bod llwyddiant yn enwedig yn y maes digartrefedd, mae yna ofyn nawr ar gwleidyddion bod ni methu mynd nôl i siadodd bethau, dyn ni methu mynd nôl i sefyllfa be o'n i'n gweld nifer o bobl yn enwedig yn y dinasoedd yn cysgu'r y stryd, a mae hynny nawr o'r diwedd sy'n gyrru yr agenda, a mae pobl yn fodlon gwrando ar yr hyn sy'n gweithio, ddim jyst yr hyn sy'n hawdd, ond yr hyn sy'n gweithio i ddiwedd newid hir dymor, a fi yn meddwl nawr gyda'r cytuno ddiwelwn ni newid. Gai ddiolch i'r pedwar ohonoch chi, ond i ddisgwyl bod yn diolch i dri, ond gai ddiolch i'r pedwerydd ym ymuno. Gai hefyd ofyn i ni'n pimp, a fysa modd i ni gyfarfod ar fai Steddfod Tregaron ym mhen blwyddyn, er mwyn sicrhau bod yr ynni yma, y cydweithio yma sydd yn cael ei drafod, bod ni'n sicrhau bod hwnna'n parhau. So gen i gytundeb bod y pimp ohono ni yn cynnal sesiwn drafod ym Mhabell Cymdeithasau ar faes Tregaron i weld bod ni ddim wedi camu nôl, ond bod ni dal i camu mlaen. Syniad gwych iawn ni. Reit, mae hwnna'n gytundeb. Diolch yn fawr i Shelter Cymru am drefnu'r sesiwn yma. Diolch i chi fel pedwarawd a diolch i'r gynulleidfa am eu cwestiynau. Diolch yn fawr. Hwyl. Diolch. Da fawr. Da.